Yn de ôfrûne jierren gie it op 'e krusing fan de Kolkhuzerwei, Hikkaarderdyk en Dokkumerstrjitwei by Burdaard meardere kearen bot mis. Om de ferkearsûnfeiligens op te lossen wurdt der no in ovonde pleatst. We witte allegear út helaas dat hjir ferskate ûngemakken gebeurd binne, ek sels gewoan mei deadlike ôfrin. Dus wy binne hiel bliid dat we dit no oppakke kinne. We moasten noch wat grûn oankeapje, dat hat even duorre. We ha even wachte dat it faarseizoen achter de rêch wie, mar it wurdt no fuortfarend oppakt. In soad ûngelokken barden fermoedlik troch it saneamde poldersicht, wêrtroch je yn de fierte útsjogge, mar tichtby neat mear yn de gaten ha. It doarpsbelang fan Burdaard hat jierren oantrune op it ferkearsfeiliger meitsjen fan de krusing. Wy binne der hiel bliid mei. Ja, dit komt ek mede fuort út de DOM, Doarpsûntwikkelingsmaatskippij. Dus dêr ha twa, sowieso twa bewenners fan ús ek hiel erch mei bezich west. Dêr binne mear dingen yn Burdaard ek út fuortkaam en dit ek mede. En dêr binne we hiel bliid mei kwa feilichheid foar de automobilisten, mar foaral ek foar de fytsers, foar de skoallebern. Automobilisten op 'e Kolkhuzerwei koene faaks it gaspedaal goed fine. Dêrom wurdt it in ferkearsremmende maatregel. Eigenlijk heb je direct in het zicht dat je op een object afrijdt, de ovonde. En daarmee heb je een dusdanig schrikeffect dat je eigenlijk wel af moet remmen. En de fietsers die komen haaks, zeg maar, aan op de ovonde. Dus daarmee vergroot je ook de zichtbaarheid voor de fietser dat die al kan kijken, hé, er komt wat aan. En die auto's moeten wel afremmen, want anders, ja, ga je de bocht niet halen, dan zit je in het middeneiland. De dyk bliuwt tidens de wurksumheden foar in part iepen, wêrtroch der weinich omleidings binne. Fytsers kinne oer it jaachpaad rjochting Dokkum en wer werom. Onze verwachting is dat aan het einde van dit jaar dat de mensen weer gebruik kunnen maken van de nieuwe situatie. Dus dan zijn wij weer weg en dan hebben de bewoners van Burdaard onder andere een hele mooie ovonde weer terug.